Tocil. Mampus kau. I love you, baby. Gila, rame banget. Mampus kau anjing. Tolong gua, cok. Sini kau, Pepe. Mampus lu anjing. Ada 3 anjing. Kalau gua mati, lu juga mesti mati, coy. Sepet gua, boy. Pergi lagi, Tot. Bunuh Tocil. Gua bantai lu anjing. Gua bantai lu goblok. Mampus kau goblok. Boy, kasih gua lah. Ini pecahkan teteh coy. Rame banget, tai. Teklon, let's go. Maju lu sih semua lu. Weh, ampun boy. Pantai semuanya. Wah, ampun, sakit banget loh. Buruan. Iya, aduh, bodoh banget sih lu. Bodohnya. Weh, maju lah. Clear dulu, bodoh. Duduk sekarang gue kampret. Weh, tabrak. Nice. Wah, iya lo, gue MVP lo. Pusing, pala gue guys ya, pusing. Bantai semuanya. Gue dapat kartu. Sumpah, jago banget gue, cok. Gila, guys. Sumpah, cok. Selalu kita sekarang farming terus sampai goblok, pokoknya kita farming terus ya. Bantai. Oke, cakep banget. Bantai coy. Aduh, kampret. Aduh, astaga. Hati-hati. Wait. Astaga, wait. Terlalu gila, terlalu cepat, dan memang terlalu sakti, terlalu seksi, terlalu montok ya guys ya, parah men. Awas, balik guys, ya ampun. Ping gua merah, cok.